And even sef light consumers, labor union and key stakeholders for economy, they don kick against the increase for light money wey dey sama by the power distribution companies across we obodo. Obodo Naija Labour Congress, wey promise to resist the increase, the Manufacturers Association of Obodo Naija, wey yarn say this increase, say e fit add more recession for the third quarter of the year, and plus the Lagos Chamber of Commerce and Industry. NLC say this money as e take jump up, say e go still cause poverty for Nigerians. Plus say the Congress, dem dey argue say the implementate of the new tariff on Tuesday, say even though the resolution of the Senate and the direct orders of the president, say the decision from the electricity distribution companies on top the money wey dey go up, say e suppose kolobi suspend until further notice. And even sef, NERC and DisCos, they don sama yarn say the new service, the reflective tariff, say e go take effect from September 1. And yes, so to join us live na Engineer Dr. Chris Okonkwo, wey be Presido General, Senior Staff Association of Electricity plus Allied Companies, and National Assembly. Good morning, sir. Morning. We dey hail you this Kaja day. Me too, dey hail una. Thank you say you join us. And wetin dey happen wey we dey hear this matter wey dey go up, dey come down on top light matter inside obodo Naija? Wetin you get to talk about am and wetin dey cause this change during by this time? Na hot water wey knack put for all our stomach o. And we no like am o, because as Nigeria be today, this kind news no be good news at all. Okay. And my union don talk before, say the problem of power sector is not tariff. Okay. E get other things wey be problems wey we need to touch before we go know say whether na tariff be problem or e no be the problem. Okay. So, but, yes, we dey hear you. As e come be now, na wahala wey labor unions don declare, and that's where we are. Thank you. Okay. So inside June, dem been stop this increase of tariff plans. National Assembly, dem been stop this increase of tariff plans till 2021. And now we come dey hear say dem don start this one September 1st. Wetin really cause the change wey make dem say, ah, dem must do this thing during by this time? Na him be the surprise, because e be like say NAC deceive us Okay. and deceive Nigerians. And na him be the matter wey people dey vex now. And na NAC wey go come out and say why they can play that kind of game. They go tell us say this no go happen. They go back do am, and they go dey pretend like say they dey behind the general public. E no be true. Okay, okay. This one na deception, and we no go accept am. So why you think say NERC and DisCos, dem fit decide to just increase this tariff by themselves? Wetin you think say give them that power? Na him dey surprise us, because we don talk say NERC should tell us wetin the DisCos don do with the old tariff. If DisCos dey collect the money for the old tariff, where the money dey? Okay. Then they collect all the money, abi they no dey collect all the money? Why they go come add more money wey they no dey collect all the money wey dey ground already? Oh. Na wow. Na him be wetin NERC suppose answer before we go know whether there is need wey another money go enter. Okay, so inside last week, NERC bin announce say Oga Presido don order small, small comot of estimated billing and say make every house get meter, wey be prepaid meter. You feel say this thing fit happen as dem take talk am, say dem go just carry meter give everybody, whether dem pay o or dem no pay, so that everybody go get prepaid? Na so dem dey talk for the past 6 years. Okay. Say dem go put meter, DisCos go say dem go buy meter. Even before DisCos come, they sign say for 18 months they go give everybody meter. They don give am. NERC started the program, so two programs. This is the third one. MAP now is another one. They don give meters. Then they make people dey pay for meter. But na the DisCos suppose give meter because na dem get meter where they install meter. No be customer get meter, but na customer dey pay for meter. Na true. So they tell president one thing, then they come do another thing. Another thing. Okay. So as the matter take be now, dem dey talk say if people pay more, dem go get more light. How dem wan take do am? If two neighbors dem pay different money for light, if the other person, how dem wan take share am? We never still understand how dem wan take share this matter of say some people go get light pass if dem pay more and some people no go get light. Na people wey no get prepaid, abi na people wey get prepaid, how e wan take be? Na problem wey NERC wan create so. Because even the discos no get money wey dey do the lines wey they suppose do as e suppose be. Okay. They never do lines for general people. They want to do line now wey go break. Say this one go take 2 hours, this one go take 3 hours, this one go take, where they go get money do am, when they go do am? Na confusion o. Na true. We understand say they wan make whether it will help discos make dem dey improve service, but this one no go work o. E no go work because the mind wey they take do am, the thought wey they don put inside is not complete. They never use experience. Those of us wey get the experience, you know say e no go work. Na true. But they wan try am because they think say they go collect big money. That big money go cause wahala. Another point be say, you know, as they do am now, CBN put hand inside. CBN say na dem go dey collect the money. And the workers wey go dey collect the money, they no sure they go dey get their salary because CBN go collect all the money. Na true. Workers go dey there dey wait. Discos wey no dey collect up to 30, 40% before, they go say make dem dey pay 70, 80% to CBN or through MBEX. How they go do am? We no Somebody wey no collect 30 go collect 70 now. And salary of workers dey inside wey they never pay. So as the matter don take be like this, na him go crash the market o. We don see am like that. As the matter don take be like this now, we don see say you really get passion for this matter, and na make you come our ogbonge news come sama this matter. Even as COVID-19 dey, dem still no consider the people. But we wan thank you so much for this opportunity wey we get to take us put you inside our ogbonge news and make you get ogbonge day. We too for Senior Staff Association of Electricity and Allied Companies hail una Thank you so much. for torchlighting this matter. Thank you so much.